Sound check. Mayap a bengi pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing solemnidad nang Santa Monica, ing patulunan ning kekatang parokya at balen. At kambe da pu ding kekatang pung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mr. Jonel and Mrs. Elsa Del Rosario and family, Mr. Rico Nucup and family, Mr. Noel Nucup and family, Mr. Jojo and Mrs. Joyce Manalo and family, Mr. Ariel and Mrs. Josephine Macabali, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hason, Dates Elita David and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Ferdinand and Irene Lising and family, Arcel Borja, Sai and Teresa Pilau, Joey and Nortula, Cecil Borja and family, Anita Carlos and family, Maria Rosario Cunanan, Fred and Loring Yutuk and family, Mila Mungkal and family, John Lester Mungkal and family, Casey Consing and family, Magtoto Miranda family, Villafuerte family, Emil Palma and family, Marlene Palomares, Catherine Salas and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Renante Sandico, Jocelyn Villafuerte, Leonie Nila, Jamaica Salas, John Salas, Rafael Batak. Special intention, Midel Malonzo, Claisa Coyet Yutuk, Dr. Sang Wang and family, Leonard Mungkal and family, Dave Macabali and family, Ian Bondoc, former Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Nerissa Trinidad, Maribel Bucad, Madeline Pilau, Ariel, Josephine, and Joshua Joriel Macabali, Ning Torres, Gemma Lumba, Alma Odsinada. Good health, Arlene De Leon, Felino Muno David, Maria Paz Navarro. Para king malalagwang kapaldanan da ri Mark D. Kleiner Bayani, Iris Sanchez, Alfredo Reyes, Stuart Perry and family, Joel Parungao, Danilo Gonzalez, Mary Lee Manalang, Reynaldo Ventura, Bea Isabel Malyari, Rizalina Tolentino, Lisa Manalo Manalang, Rosel Montemayor, Rosalie Gabriel, Leonor Salazar, Monica De Leon, Virginia Sumawang, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Belia Trinidad. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Anuario, Erlinda, Raymundo, Rosario, Severino Senior, Federico, Rafael Luis, Emerito, Corazon, Monsignor Constancio, Luisa, Julian, Maria, Romeo, Estelita, Bienvenido, Joseph Ryan, Elisa, Janet, Fernando, Jacel, Robina, Father Lorenzo, Monsignor Damaso, Father Pablo, Father Melencio, Fausto, Africa, Leonilo, Faustino, Asteria, Lita, Allen, Loreta, Michael, Jose, Josefa, Dicky, Eliong, Gloria, Adring, Narding, Leti, Pablo Senior, Benito Senior, Benito Junior, Berting Junior, Jesus Senior, Coronada, Bernadette, Benji, Lito, Lamberto, Federico, Violeta, Guillermo, Eduardo, Christian, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pu ning kekatamu pung Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Labarias, DD, kambe da ring kaparian Kapampangan. Ikang minaus king Birhen Maria, ing malausuk na mekiramdam ka, paslawan keka yang binye na, ing sintas a mibabat king awakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang pintakasi ning balen mi, balen Mexico, karatunan mi, kapayapan nang ansay magari, pamikalugud nang ansa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. Kaluguran kapatad, kaniti kekatamung pamitipun, aduan tamu king kekatamung patrun kayang saup, bang kanita king kekatamung pamibie-bie, asaupan tala reng aliwa, para bang kanita akilala reng upaya na ning Apung Ginu, kapamilatan ning kekatang matibe kasalpantayanan. Sana kaniting misa, dinan na katang grasya ning Apung Ginu. Bang kanita lalu na potang tanggapan taya i Kristo king banal a komunyon, pagmulalan tamu, nung makananu ya babie ne ing sarili na kekatamu, papakan ne ing sarili na kekatamu. So, aduan taya ining grasyang ini, at kabang sasadya tala ring kekatamung sarili, kilalanan tala pamutsisyan ning kekatamung kasalanan. O Ginu, ikeng ginawa kang Santa Monicang uliran ding talasawa, ding ima, at ding mebalu, Ginu, pakalulu. Ginu, ikang makapagbayu lub karing dakal a malilili, kapamilatan ning matimyes mung lugud at alang kupas a pamanalangin. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minantabe kang Santa Monica, king kayang pamanalangin at pamagpakasakit, ban apapagbalikan ne lub ing kayang anak, ing kayang asawa, at i San Agustin a kayang anak. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at ing papatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing tula busal na ning kalungkutan mi, king ganap mung pakalulu, birian mung mililan tula ing lua na ning Nuan a Santa Monica, inyang migbayu ya lub at bie i San Agustin a kayang anak. Alang-alang king pamamilatan da reting banal a mindu, abalu mi mu naman sanang tangisan ing pamikasala mi arapan mu, at makatuklas kaming kapatawaran king mal a grasya mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu mi Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magaring kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Eklesiastiko. Nuan ya ing lalaking atin asawang tune maganaka, midobli la bilang ding aldo na. Ing wagas a babai, ya ing tula ning keyang asawa. Ing lalaki, alalabas no king kapayapan ding banuang miraragdag king bie na. Ing mayap a babai, metung yang maragul a kalam a mipagkalub karing lalaking ating takut king Ginu. Mabandi la man o kalulu, manawa la panamdaman. King sablang panaun, parati lang makatiman. Ing kahinhinan na ning babai, ya ing ligaya ning keyang asawa. Ing gelingan nang mirapat-dapat, ya ing pasikan lalu king asawa na. Ing babaing tahimik, metung yang kalam a ibat king Ginu. At ing mayap nang kaugalian, alang akatulid a alaga. Ing babaing malinis, dobli ing bendisyun a daralan na. Ing kawagasan a pusu, alang akasing ulaga. Mengari king aldo a sisibut karing bunduk ning Ginu, ing legua na ning mayap a asawa king mayaus a pamibale-bale na. Ing amanu ning Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Ita mu ngan pu. Ibat king kalalaman, daraing ku keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kadalungan ku. Malugud mu sang tingiran ining siwalang kaklis kapatawaran keka. Ginu, nung ika, tatandanan mu ring kekaming pamikasala, ning kaya Ginu ing mitagan, dapot keka atyu ing pamamatawad, ban keta mikatakut kami. Mamaus ku king Ginu, mamaus ya ing kaladua ku, at atin kung tiwala king keyang pangaku. Ing kaladua ku, manaya ya king Ginu, migit king maligagang pamanaya ning bante, angga king panyatang ning munag. Manaya ka king Ginu, o Israel, uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus, ya mismu ing mikakabus king Israel king sablang pamikasala na laban kaya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Dinan mung dalan ing kadalungan da ring babaing mebalu, ngaku wari, ring mebalung alang tune a panaligan. Nung ing metung a babaing mebalu, atin yang anak o apu, paburen mung ila ring mumunang diling mabiasang gampa king banal a katungkulan da karing sariling familia ra, at mabiasang mablas king utang dang lub karing karelang pengari at apu. Uling iti ing karapat-dapat king arapan ning Dios. Dapot ing mebalung lubus mengulila at alang apanaligan metung man ban lungmingap kaya, ala yang aliwang asahan nune mu ing Dios, at aldo at bengi lalabas na ing panaun na king pamanyaus na king Dios tungkul king kailangan na at aduan na ing keyang kasaupan. Ing mebalu namang magpasasa king pamibiebie mipnung kalayawan, anti ne waring mete, agyamang masikan ya pa katawan. Paganaka mu ngan iti karing sablang babaing mebalu, ban keta e la matatsa pamibiebie. Ninuman e biasang sisikasu karing sarili rang kamaganak, lalu na karing galame ning sarili nang familia, painggulut ne king kasalpantayanan at maigit ya pa karokan kesa king metung a taung alang kasalpantayanan. Para miyabe ya ing metung a babaing mebalu king listahan ning iglesia para karing mebalu, sukat e ya mibaba king edad a 60 banua, mekatamisan ya mu mekiasawa, sukat babai yang pikaluban karing dapat nang mayap, at balu nong inanad masalese ring anak na. Biasa yang tinanggap karing magsantung king pibale-bale na. Balu nong inos a bitis ding banal, biasa yang minye saup karing atyu king kalipitan, at mekilauk ya king meyayaliwang pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Maus kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu. Maus kayu king pasbul at mibuklatanan kayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. E melambat, kaybat na nita, i Jesus minta ya king metung a balen a mayayaus Naim. Kayabe no ring kayang alagad ampo ding tutung dakal a tau. Inyang milalapit ne king pasbul na ning balen, mipaintagun, atin yang asalubungan a libing. Ing mete a lilibing da, ya pin ing kabubugtungan nang anak ning metung a babaing mebalu. Marakal-dakal la mu rin ding kabalen nang makipangutkut. Inyang atangalan ne ning Ginu ing mebalung kematen, metagkil ya binang kapanamdaman at ngana kaya, "E na ka tatangis." Kaybat linapit ya, at tela ne ing langkayan, at ding taung mamitbit memandal la. I Jesus nganang minyabi, "Baing tau, iyutus ku keka, mibangun ka." Mibangun ne ing mete, at migmula yang migsalita, at binalik nang Jesus kang ima na. Mengatakutan lang e makanyan-kanyan ding sabla at ngarangang pupuri king Dios. Linto ya busal tamu ing metung a maulang propeta, delawan ne ning Dios ing keyang balen ban iligtas ne. At iting balita tungkul kaya, mikalat king kabilugan na Judea at karing lugal a makapadurut king Judea. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Ini pung ebanghelyu tamu a dimdam, pepaganaka ne kaku ing metung a karanasan ning metung karing kekatamu pung pari. Pero meyangu ne bie, God bless his soul, i Apung Fer David pu. Anya pung maka-assign ya king Bulauen, atin pung mete anak karin. So, penyad deng kai blessing, dadala re pisamban, oneng atin yang puntalan. So, ing gewa na, imbes na dala re pisamban, pepaindalanan na nya ing bale karela. Inung karin ya makaburol itang anak. So, inyang munta ya karin, binless ne itang anak, balu yu pu, mebie ing anak. Mebie itang anak. So, deng tau mengapamulala la, at sinabi reng ausa kaya, "Potang akit de, ayan, ana, papasublian nong mie reng mete." Aganaka ke pu ini, uling ing ebanghelyu kekatang dimdam, i Jesus, kabang maglakad ya, atin yang ikit metung a prosesyon papunta king kutkutan. Atin lang kukutkut. Ing metung a anak a lalaki, ya mung bukud anak na ning metung a mebalu, nakikiak ya. Okay? Manangis ya. At inyang inakit neng Jesus, linapit ya, metagkil ya kapanamdaman, at sabi nang makanyan, "E ka tatangis." Kaybat pepatuknangan na la retang Magdala ketang mete, at sinabi na, "Ba ing tau, talakad ka. Mebie ya ing tau. Mebie ya. Mebie yang pasibayu." Mu pin, ing pamikaliwa kang Apung Fer ampo kang Jesus. Anyang daptan na ita deng tau, ing ikit da aliwa mu i Jesus, ikit de ing Apung Ginu. Ikit de ing Apung Ginu, manigobra ya kang Jesus. Mengapamulala la ketang karelang ikit. At dapat ne ning Apung Ginu yan. Nya pin, ing karelang sinabi, pinuri re ing Apung Ginu. Detang anak katamu ning Dios. Patse pu pagmasusyan tamu ing kapiestan da reng santo, atin ya pung paganaka kekatamu ing Apung Ginu, aliwa mu ing santo. Ing paganaka na ning Apung Ginu ing kayang upaya. Meging santo la ren uling ing Apung Ginu menigobra ya king bie ra. Itang karelang temasan bunga ne ning depatan na ning Apung Ginu karela. Nya pin andiya ing kekatamung patulunan keti king arkidiosesis ing Birhen. Nya pu, Birhen de los Remedios. Dung detang kakanta taya pa ngeni neng kai itang Magnificat. Nanu sasabian na? Magumpisa ngeni purian da ku reng tau, uli na ning depatan na ning Apung Ginu. E na sinabing magumpisa ngeni purian da ku, ulang makapagbilib ku. No. Magumpisa ngeni purian da ku reng tau, uli na ning depatan na ning Dios king bie ku. Atyu tamu ngeni keni at parangalan taya i Santa Monica. Pero ing pamiparangal tamu kaya, kikilalanan tamu ing Dios menigobra ya king bie na. At kapilan man manigobra ya ing Apung Ginu king bie ning tau, maging dalan ne ning kaligtasan, maging dalan ne ning pamigbayu. Uling ikit tamu kang Santa Monica, kilub da ring makabang panaun, menatili yang makabuklat a pusu, sumangid da ring dakal a kapagsubukan a kayang temasan, pauli na ning kesiasan a pusu ning kayang anak, pero e pepaisiralub. Menatili yang makabuklat, para bang kani a pusu banta manigobra ya ing Apung Ginu kapamilatan na, at tamasan ning kayang aduan ing pamagbalik na lub ning kayang anak. Agpang keng istorya, ining kayang depatan a ini, it took 30 years. 30 years pu kanu. Alang patugut, pangadi ne ing kayang anak. Okay? Alang patugut, daraptan ne ing bubuklat ne ing sarili na, banta maging kasangkapan ya king pamagbayu na ning kayang anak. Inya pung pigugunaman keni, megumpisa keng pigunaman ning 30 years. So, in 30 years pu, pilan yang bulan ita? So, 30 times 12, 360 months. 360 months. So, king balang bulan, sabian ta namu mung 30. So, 360 months times 30, 10,800 days. 10,800 days. Pilan yang oras? Times 24. Pilan yang oras ing 30 years? 259,200 hours. Pilan yang minutu ing 30 years? 15,552,000 minutes. Kilub da pu retang 30 years a reta, ing Apung Ginu makapagmulala ing depatan na kang Santa Monica. E na agyung Santa Monica ita, nune grasya yang pigkalub na ning Apung Ginu. Nya pin isip-isipan ku, pane ya kanung kikyak. Nya pin pu, anyang atyu ku pa seminaryo, siguru reng aliwa kekayu keni, kayabe la ketang pa-practice dang drama nang Santa Monica king seminaryo, patse bengi mag-practice na la. Atyu la pu karin, ikami makayasan ke karin. Ing damdaman mu na, ya pin itang pane kikyak. Ya pin itang metung a pari karin, aus na Santa Monica, Santang Pagaga. So within 30 years, nung kikyak ya i Santa Monica, kapna mu ya me-dehydrate. Ne pu? Kapna mu e me-dehydrate. So akit tamu, bukasal da reng kayang dakal a delanan, ing Apung Ginu, pepakit neng makapagmulala a kayang depatan. King Ebanghelyo, Jesus anyang akit ne ing prosesyun papunta king sementeryo. Ikit ne ing mete, sagli mu, tela na la, tela na itang nukarin ya makakera ing mete. Kaybat, sinagli mu, talakad ka, tinalakad ya. At mibie ya pasibayu ing anak na ning mebalu. Kang Santa Monica, anti ya mung mete ing anak na i Agustin. Uling ala ya kanung Dios a katawan. Nung ing Dios ya ing bie, nukarin ya ing bie nang San Agustin? So balamu king pamanaus na Santa Monica, adwa na king Apung Ginu, biaya ne ing kayang anak. It took 30 years. It took 15,552,000 minutes ban biaya ne ing anak nang i Agustin. Pero menaya ya, menaya ya ing Birhen, ing kekatamung patron, Santa Monica. At ketang pamanaya na, ninung bida, aliwa naman ya. Ing bida, ing menigobra king bie na. Siguru lawen tamu ing panaun tamu ngeni, e ko pa pu sasawa king karanasan na ning Pilipinas. Ne pu, balamu yang ya. Problema kareng kekatamung pinili. Problema neng kai karetang kekatamung buboto. Neng kai ating maragul a problema. Ninu ing sisisian tamu? Natural mu, retang pigtiwalan tamu. Pero ala ku pang dimdam kekatamu na sisisi la naman ke sarili ra uli na ning karelang depatan. Kasi e ya menigobra ing Apung Ginu karela. Ing menigobra, ya pin ing agila. Inyang eleksyon, linele na la ning agila, peglibe re ing boto. We never learn. We never learn. At kaniting kaurasan, i Santa Monica ing panagkat na kekatamu. Ing Apung Ginu buri nang pakit ing kayang makapagmulalang daraptan. Pero atyu kekatamu, nung buri tayang manigobra kekatamu ing Apung Ginu. Metung ya sigurung masanting a ikutang tamu king bie. Pagmulalan taya pa ing Apung Ginu? Pagmulalan taya pa kaya? Ninu kekayu na potang sisimba ya, lumwal yang mitmung tula, uling ing Apung Ginu, pepakane ing sarili na kaya? Ninu kekatamu, kabang makalinya ya ating tula at saya, uling e ordinaryu ing kayang daraptan, ing Apung Ginu babie ne ing sarili na kaya? Masakit, potang balamu we just take this for granted. Kayabe na ku pu ken, kayabe la reng pari, especially kayabe la naman deng EMDC. Neng kai balamu, ordinaryu ne mu. At inyang panagkat kekatamu ing Apung Ginu, buri nang isundung papakit ing kayang makapagmulalang daraptan. Asilayan tamu, ikit tamu ing makapagmulala nang daraptan ning Apung Ginu kapamilatan da reng taung biklat deng mabilug dang bie, Bang ita manikobra ing Apung Ginu karela. Metung ne kareti, ya pin i Santa Monica. So, nung magdebosyon tamu kang Santa Monica, metung a ikakatula na, aliwa mu itang purian taya, aliwa mu itang pagkanta ta neng pagkanta. Ing tula nang Santa Monica, itang akit na katamu mu naman, at paburen taya ing Apung Ginu, magobra ya at galo ya king bie tamu. O ini ing panagkat na ning kekatamung patron. O ini ing panagkat na ning Apung Ginu. Siguru pu, metung aduan tang grasya king Apung Ginu, ya pin ing pigkalub nang grasya kang Santa Monica. Tabista man masakit, pero balu tamu o ini ing aduan na ning Apung Ginu, e tamu susuku. Pagamit tamu anti mawari i sarili tamu king Apung Ginu. E ta pagamit i sarili tamu king marok. E ta pagamit i sarili tamu king demonyo. Uling anya mabinyag tamu, sikwil taya yan. At kabang susundu taya yan sa sikwil, sa sakwil, deng sarili tamu, buklat ta no man king Apung Ginu. Pangadi ku pu kekayu, kekatamung membru ning parokya, king pamanimuna ning kekatamung kura paroko, i Apung Dixie, ampo i resident priest tamu, i Apung Ivan. Sana ing Apung Ginu dinan na kayung grasya, para bang kanita akit yu mu naman at kekayung pamatukuran at suportan ing gagawan na ning Apung Ginu karing aliwa. Metung a kalaban tamu keni, potang maging insecure tamu. Potang akakit tamu atin yang daraptan ing metung a tau, neng kai ing tuksu, ya pin itang kasiran. Sana dinan na kayung grasya ning Apung Ginu, bang kanita balikdan ing kayang daraptan king bie da reng aliwa at lapitan yu la, kayabe mu kung maniwala ing Apung Ginu ing manikobra king bie mu. Kailangan taya pu yan. Kailangan tamung atin tang kayantabe, para bang kanita pamatukuran da katamu, suportan da katamu. Potang magkapilit tang daptan ing buri na ning Apung Ginu, kailangan tamu ing ating mamantabe at sasabian, kayabe mu ku king daraptan na ning Apung Ginu king bie mu. Pangadi yu ku pu, pangadi yu kaming pari, banta king kekaming aldo-aldo pamaglakbe kayabe yu, maging kasangkapan kami naman, bang kanita ing kapagmulalan a daraptan na ning Apung Ginu akit yu kapamilatan ning kekaming bie ampong kasuyuan kekayu. Santa Monica, ipanalangin mu kami. Itamu ngan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu. At kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibie kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, ipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king atlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, manukim karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ning banal, king pamapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa ning sablang kapaldanan at tula, kasanmetung nang Santa Monica, manigapu kaming mitmung kapanaligan at lugud keka, pauli da ring miyayaliwang pigagap anting metung a balayan a inaus mu karing makatuking kayaduanan. King kekatamung yampang a panalangin, Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Para king tune Iglesia ning Dios keti king yatu, ban gamitan na ing keyang upaya ban manaral at magpalaganap king mayap a balita, uling iya mu kabud ing Iglesia a telakad ning Ginu babo ning batu. Manalangin tamu king Ginu. Para karing sablang taung tapat king Dios, para king kekatamung Santo Papa, i Leon ka-14, para king kekatamung Arsobispo, i Florentino, ding sablang obispo, pari, at diakono, para karing sablang makatugulaling king kasuyuan king Dios, king Santa Iglesia. Manatili la sanang masigasig king pamanyuyu ra karing sabla king miyayaliwang aspet nung bie, lalu na ing pamag-ain ganap a sakripisyu king Ibpa. Manalangin tamu king Ginu. Para karing mayupaya at ating kayupayan king gubyernu, mananu na sanang agamit da ing karelang upaya ban sumaup, lumingap, at sumuyu karing karelang sasakupan. Manalangin tamu king Ginu. Para karing sablang kayanakan, parangalan at pamintuan da la sana ring karelang pengari nung makananu nang yuyutus ning Banal a Kasulatan. Manalangin tamu king Ginu. Para karing kekatamung familia, ban maging sale no ning lugud at kabanalan. Miyubug la sa ring karelang anak agpang king amanu ning Ginu, ban dagul lang ating sikanan, kipmuan king kabiasnan at grasya ning Dios. Manalangin tamu king Ginu. Para king balen a pigkalub ning Ginu kekatamu, ing balen Mexico. Ban lalu tayang pakamalan at pasulungan kabang pupusan taya ngeni ing pamigaganaka king keyang pangatatag. Manalangin tamu king Ginu. O Dios a Ibpa mi, ding tangis nang Santa Monica, keka lang pekiramdaman. Kapamilatan na sana ning kayang panalangin, pagkaluban mu kaming kapaldanan, at katmuan mu kaming tula, ikaming manalig at sasalpantaya keka. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. kapatad, manalangin kayu. Kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. O Ibpa mi miglalang, iting sakripisyung daraun mi king kapigaganakan kang Nuan a Santa Monica, yatad na sana king kekang balayan ing kalam ning pamisan metung at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabi kekayu. Itas yu la reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kabang parangalan mi ya i Santa Monica. Ibabayu me ing Santa Iglesia ning balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agian da kami kapamilatan ning bie rang bayani, at sosopan da kami kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie lang tanda ning magligtas mung upaya. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming ngan kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, at ing meto lelangan matampan na kang pupurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla at layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king balayan mu, ban keta manibat king kayaslag na ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli na nita, O Ginu, panigapu mi, ing panukub at pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi daraun keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning kekang Anak, ing Ginu mi Jesucristo, a medabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misterios. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, "Tanggapan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu." Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita pipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag tamu ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pamanyubli nang mebie, at ing pamaitas na banua. Lain makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning kekang banal a kapulungan, at kilalanan meng midaun king bie na, a pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kami ngan misut keka. Pagkalam mu sana, ikami ngan mipasiknangan king katawan ampong daya na ning Anak mu, ing mikapmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kayang banal, muna, kambe ning nuan a Maria, a kapilan man Birhen, a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan nang mung apostol, at ding maligayang martir, kambe nang Santa Monica, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat, king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sa king kasalpantayanan ampong lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Leon, ing Papa mi, at i Florentino, ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu, pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut, ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampo memuna keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan na, ban king pamalipan na ning kasalanan, mitimawa kaming parati, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kapampanayan a pagsadyan mi ing panyatang na mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu mi Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. Matula ta pu ngeni ipakit ing mikakametung tamu king kapayapan na ning Ginu. Kapayapan pu kekayu. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ing pusu ku pagtulapan na, ing ikang pane atagmuan na, ing pusu ku panintunan na, ing keka miratunayan, ing keka miratunayan. Atin tamu pung second collection a makaparikil king seminaryo, king Mother of Good Counsel, bilang suporta pu kareng kekatamu pung magpari. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ding sakramentong tatanggapan mi kaniting piestang parangal kang Santa Monica, ipagkalub da kekami ing kabanalan na ning kaisipan at katawan, at iyatad da kami king kekang dibinung bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Lukluk tamu pu saguli. Mayap a bengi pu at masayang kapiestan pu kekatamu ngan. Kaluguran ming Arsobispo, kaparian at kaparokya, kaniti pung aldo, matula mi ya pung pakilala kekayu ing metung kareng kekatamung programang pastoral a panimunan ning kekatamung Ministry on Formation at Family and Life, King basbas na pu ning Apung Ginu, kayantabe ning kekatamung kura paroko, pakilala mi ya pu kekayu ngeni pung bengi ing kekatamu pung Marriage Counseling Desk king parokya nang Apung Monica. Palakpakan taya pu ing programa ning kekatamung Family and Life para pu karing pamilya. Kaniti pu, panimunan da katamu pu ring kekatamung counseling teams a megaral pu kaniting bage. Ausan tala pu Brother Alex and Sister Josie Yusi, Brother Tarkin and Sister Meds Basa, Brother Odi and Sister Loli Sun, Brother Koy and Sister Tek Nozawa, Brother Ronnie and Doktora Raquel Manalili, kayabe pu ring kayabe tamu king PPC, Brother Jonathan Panganiban at Brother Rizal Salas. Ila pu ring kekatamu pung marriage counseling teams keti pu king parokya, para pu king marriage counseling desk, at kaniti pung bengi, bendisyunan na la pu ning kekatamung lubus kagalang-galang Arzobispo Florentino Lavarias. So, bayu da kayu bendisyunan, king lagyu na ning kekatang komunidad, buri kung payabut ing kapasalamatan kekayu, king pamamie yung sarili kaniting kasuyuan. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa mi, kaniting kaeldawan, pasalamatan da ka king kekaming patron i Santa Monica, metung a pilimbawanan karing Indu, at metung a grasya king pamilya. Kaniting kaorasan mu naman, pasalamatan da ka kareting kapatad ming inaus mu, para bang kanita king saup na ning kekang Banal a Espiritu, akayantabe da la ring talasawa king kekaming parokya. Dinan mu la pu sana king grasyang kailangan da, banta parati rang ikatula ing paburen deng manigobreng Espiritu kaniting karelang daraptan. Mananu na sana pu ining kekarelang gagawan a ini, gawan meng dalan, banta dakal la ring milapit a lub keka, lalung-lalu na karing miasawa. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ito yung asawa mo. Wala yung asawa ita. Wala yung asawa ita ngayon. Kaparokya, pasibayu pu, pakilala mi la pu kekayu ring kekatamung counseling team king Marriage Counseling Help Desk ning parokya. Dakal pung salamat. At kaniti pung kabengian, matula mi mu naman pung dadake kekayu ning kekatamu pung parokya king ECMI Luzon Best 40 Parish Migrant Ministry. Metung ya pu karing nominadu ing kekatamung parokya, A Search for Outstanding Parishes in Pastoral Care of Migrants, Families, and People on the Move. Katlu pu, payabut tamu pu king balang metung king kekatang komunidad ing pasalamat uling mekapamie tamu pung relief karing kekatamung kaparokya a miyalbugan kayabe king BECs a lakwas mangailangan. Mekapamie ya pu ing parokya tamu 650 packs of relief goods, 200 pu kareti ibat king SACOP, 200 pu ibat pu king LGU ning Municipality of Santa Rita, 200 pu ibat pu king Bie Ku Bie Mu program ning parokya, at atin pung 50 pung mipamie na ibat pu king metung a talasalpantaya na papangadi pu kekatamu. At kaniti pu, bayu taya pu pupusan ing kekatamung banal a misa, pakilala tala rin pu king kekatamung komunidad ding kekatamu pung 20 kayanakan a maging benepisyaryu ning kekatamung Parish Educational Assistance, PAMANA, pamanantabe karing iskolar nang Apung Monica. Ausan tala pu ngeni ring kekatamung scholar, ban kanita pu, tanggapan da la pu ring karelang certificate, kayabe pu ring karelang pamilya, at ding pung karelang pamuntukan king Chapel Pastoral Council. Ausan taya pu ngeni ing kekatamung Arsobispo, ampo pu i Apung Dixie, para pu king pamamie, pamagawad pu karening certificate kareng pung kekatamung 20 scholar ning parokya. Mumuna pu, ibat pu king Santo Rosario, Andrea Carmela N. Odsinada. Ausan taya pu ing Chapel Pastoral Council Coordinator. Susunod pu, ibat pu king San Jose Matulid, Luis Avril B. Pangilinan. Palakpakan tala pu ring kekatamung scholars ning parokya. Susunod pu, ibat pu king San Carlos, Cassandra Luis D. Velasco. Ibat pu king Parian Norte, Shara Marie L. de la Cruz. Ibat pu king Parian Norte, Clarence Dale D. Capinpin. Ibat pu king Santo Cristo, Maria Samantha Dimandal. Mataba yun. Malaman-laman. Ibat pu king Parian Sur, Heart Jimenez. Ibat pu king baryo ning Santo Rosario, Jai Cortez. Ibat pu king baryo ning Lagundi, Jairus Klein Salazar. Ibat pu king baryo ning San Carlos, Jamil Alcachupas. Ibat pu king Parian Sentro, Jovelyn Gonzales. Ibat pu king baryo ning Balas, Joyce Ann D. Castro. Ibat pu king Santa Cruz Maragul, Justin Pineda. Ibat pu king San Pablo, Katrina Nicole Maniago. Ibat pu king Santo Domingo Village, Mark Kirby Dizon. Ibat pu king Balas, Leonard Canlas. Ibat pu king San Antonio, Romeline Salas. Ibat pu king baryo ning Laput, Rose Ann Poxillo. Ibat pu king baryo ning San Lorenzo, Samantha Nicole Cruz. Antimurin pu, ibat pu king baryo ning San Lorenzo, Nathaniel Panlilio. Kaparokya, pasibayu pu, reng pung scholar a antabayanan ning kekatamung parokya, king pung karelang pamagaral, kilub na pu ning apat a banua. Palakpakan tala pu ring kekatamung pamana. Dakal pung salamat kekayu at karing kekayung pamilya at kareng pung kekatamung Chapel Pastoral Council. Makanyan mu naman pu king lagyu na pu ning kekatamung kura paroko, pasalamatan tala pu ring kekatamung mig-serve kaniting misa, deng pung kekatamung EMHC, church greeters and collectors, lectors, media ministers, deng pung kekatamung choir, servidae, altar servers, at deng pung aliwa pa pung mig-serve. King lagyu na pu ning kekatang kura paroko, pasalamatan tala pu ring menimuna kaniting nobenaryo anggana pu ngening piyesta, deng pung kekatamung PPC, PFC, Fiesta Committee, Chapel Pastoral Councils, mandated organizations and movements, ing kekatamu pung local government unit, ikayu pu, parishioners, donors, and benefactors, dakal pung salamat kekayu. At makanyan mu naman pu, pasalamatan tala pu ring kekatamung migmisa kaniti pung aldo ning kekatamung kapiestan. Palakpakan taya pu, Reverend Father Robert Feliciano. Susunod pu, Reverend Father Paul Velasco, Reverend Father Gilbert Alubog Pacem, Reverend Father Raul de los Santos, Reverend Father Reagan Barameda, Reverend Father Stephen Susi, Reverend Father John Paul Cabrera, Reverend Father Aristotel Maniago, Reverend Father Carmelo Agustin, Reverend Father John Paul Toting, ing kekatamu pung resident priest, Reverend Father Ivan Torno. At siyempre pu, ing kekatamu pung kura paroko, Reverend Father Rafael Zedek Paras. At siyempre pu, ing kekatamu pung kaluguran, Arsobispo Most Reverend Florentino Lavarias. Ibat pu kareng parokyanos nang Apung Munik, dakal pung salamat kekayu. Talakad tamu pu ngeni. Ing Ginu mantabe kekayu. Iduku ila pu reng buntuk yu, at aduan tayung bendisyunan ning Apung Ginu. Ing Dios ing ligaya at tula da ring sablang banal, at ing kapagaganakan karela, ya ing pagmasusyan tang ini. Ing keyang kanwanan, manatili sanang parati kekayu. Ing panalangin da ring banal, ikawis da ko sana king kasalukuyan a dewakan. Ing alimbawa ra king banal a pamibie-bie, irap do sana ring pamisip yu king kasuyuan king Dios at karing kalparan tau. Ing banal a kapulungan ning Dios, magsaya ya king ding keyang anak, kasanmetung da la ring banal, king kapayapan a alang kapupusan. Miras ko sanang makirake karela king sablang tula king bale na ning malugud tamung Ibpa. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Ume tana ngeni, kambe ning kapayapan nang Kristo. Happy Fiesta pu kekayu. Viva Apung Manik! Viva Apung Manik! Viva! Viva Apung Manik! Viva! Palakpakan taya ing kekatang patulunan. Paganaka pu, taluki ya pu ing kekatamung prosesyun. Pasibayu pu, paganaka pu, taluki ya pu ing kekatamung prosesyun.